Cikɛ ciɛ manidan ŋäc kiɛn ɛn i̱ gɔaa Bor, Bor. Kɛn nɛy ti kɔn tin näk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Wa kɛn nɛy ti yal kɔn kɛn nɛy di̱t näk kɛn Bor da̱rɛ wä tɔ̱ kɛ tɛɛrɛ wä kɛ Gäräŋ Ateny. Gäräŋ ɛna ni nɛn kɔn mëë la ruac ɛ jɛn thuk na näk jɛn däk cieŋ. Ɛn jɛn. Ɛn ɛmɔ bia lath kä malum ɛ dun mi ca latdä. Kɛn kä gua̱th ilɛ nɛy ŋuani a jiäk thi̱n. Ɣöö Gäräŋ ram kɛl mi ci contribute lɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ cieŋ däk. Jɛn ɛ kulɛ gua̱c kɛ Makal kɛ ɣöö mi Makal wä lueek kɛ ɣöö cuarɛ tɔ̱tɔ̱ lät. Ca jiöŋ yɛ kɔn bä nɛy gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö di ŋu bi nɛy bɛ go̱o̱rä. Bä na ba wä lɛl lɛ ŋu ci na bä kɛ ko̱r. Mëë bä na wä bakɛ bɛ näk kɛ na ci kɔn bä wä banɛ kɛ bɛ päl. Ɛn jɛ. Can ki̱dɛ Makal liɛk cɛ bä loc jɔk dɔ̱ŋ banɛ naŋ rat diɛn. Kanɛ ŋa̱c wä bɛ loc jɔk diɛ ba naŋ rat diɛn. Gɛy dɛ mi daan dɔ̱ŋ bɛ wä mi rɛɛ bä. Nɔmɔ ɛ jɛn daan banɛ ŋa̱c wä nɛy di näk naath Gäräŋ Ateny ram kɛl jɛn kun a thuk ɛ näk. Ɛn jɛ ɛn kɛn a Bor kɛ tɛɛt. Ni ɛma Bor thil mi ri̱i̱t raan mi liŋkɛ ca ruacdiɛ liŋ. Ruacdiɛn ca liŋ thil ram mi liŋkɛ. Nath ma Bor ca kɛ liŋ thil ram mi ruackɛ kɛ that. Cieŋ raan wee ri̱i̱t that ca ruacdɛ liŋ. Nɔmɔ jɛn naan lɛt rɛy lɔɔk guami kä bɛ lɛt bä gua̱nh diaal. Bɛ lɛt bä gua̱nh diaal ci ma rɛy lɔɔk kä rɔadɛ. Kɛ wä ci kɛn jɛ kä däk kɛn ni dhɔn nuɔri. Ji̱ nuɔri ku rɔɔdɛ guic ci dɔŋ ci te thi̱n ɛn ni kuɔ lip wä ba nuɔri ku thuk cäŋ a nuɔri thuk kɛ näk bi rɔ duɔth ɛ la nuɔr. Bi rɔ duɔth ɛ la nuɔr dɔŋ bɛ rɔ lot kɛ ji̱ mi wa nuɔri thuk kɛ näk kä ya dhɔr in däk. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ jɛn daan bä lɛl kui̱ wec kui̱ lɔɔkä kä ko̱r te thi̱n. Ko̱r ka thi̱n kɛn a i̱ kɛn ŋuɛ̈ni kɛ ruɛdi kɛ ɛn i̱ muupɛ bi kɛn ɛ lɛl kɛn ɛ ti yɔ. Ŋuɔ̱t ɛ tekɛ gua̱a̱diɛn. Ɛn jɛ ɛn. Min dɔ̱diɛn tuut kɛɛw cɛ wä kä Egypt. Cɛ wä kä Egypt cɛ wä go̱o̱r kɛ kuak. Cɛ go̱o̱r kɛ kuak, kuak tɔ̱ kɛ kuak ti dee kɛn kɛ ben tɛɛr ko̱r. Mɛm ca jiök ɛ ji̱ Egypt ci nɛy bi moc kɛ ŋɔak. Mi bi nɛy dak kɛ jɛ wä yɛn cia ala mi lɛ cɔal ɛ Kazan pi̱i̱ni ala dam. A dam ca cia wä tha̱a̱ny thi̱n ni cia Ethiopia support. Cia Ethiopia support ɛ ɣöö nhɔk yɛn ɛ ɣöö ba dam dan ba lat. Yɛn cia tha̱a̱ny thi̱n. Mi bia yɛn ɛ bä cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl bia rɔ woc kä agreement mɔ. Bia rɔ woc kä agreement mɔ. Bia rɔ woc kä duŋ Ethiopia mɔ bia rɔ woc bi yɛn cuɔ̱ŋdun bia lo̱k. Yɛn mi nɛ yɛ kulɛ luäk mi wä yɛn ŋot la wä te yɛn kɛɛl kɛ Ethiopia. Ala wä ku yɛn a support kɛ duŋ da̱a̱ mi da̱a̱n lo̱ŋ nɛ. Mani yɛn bä ci nɛ yɛ dee luäk ci canɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl. And then thiathɛ thawan ɛ dieel, thiathɛ kɛ dieel i̱ kɛ wä kui̱ kɔn thiathɛ kɔn nueeri jɛn la kɔn rɔal kɛ rɔal in di̱i̱n da̱a̱n. A jɛn ta̱a̱ thiathɛ kɛn ɔmɔ thiathɛ ɛ mi cɔal i̱ cut cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thoŋ nueeri. Cɔal i̱ cut cuɔ̱ɔ̱ŋ. A ji̱n mi wä ci kuën yaŋ ɛ nyaadä ɛn i̱ biɛ wä kuën yaŋ ɛ nyaadu jɛn thiathɛ. Yani mi kin yɛ kuën yaŋ bä ji̱ wä dak kä nyaadä. Ɛ jɛn ta̱a̱ thiathɛ kɛn ɔmɔ. Ɛ cut cuɔ̱ɔ̱ŋ cɔal i̱ cu raan i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ dan i̱ ca lɛl cɔal i̱ cut cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci tuut ku wä nɔ kä bi nɛ rɔ woc thi̱n. Bi nɛ rɔ woc thi̱n ɛn agreement mɔ. Mi bia nɛ luäk kä bi nɛ rɔ woc thi̱n. Mal mɛ gɔaa lɔ. Ɛn wanɛ mɔ ci tuut ɛ guic ɛ ɣöö thil mi kɛn ɛ jek cakɛ bä moc kɛ kuak mɔ kɛn ɛ wä kukɛ tekɛ agreement duŋ Ethiopia kɛn South Sudan ni. Ɛn cɛ yɔ̱a̱t cɛ nɛɛkiɛn yɔ̱a̱t kä ca jiök nɛnɛ yes. Banɛ rɔ woc thi̱n. Kalas bi nɛ yɛ luäk mɔ yɛ rɔ woc thi̱n bi nɛ yɛ luäk. Ɛ jɛn ci kɛn agree kɛnɛ Egypt ɛn ɣöö bi nɛ yɛ luäk bi nɛ yɛ moc kɛ kuak tekɛ thi̱n. Kuak Mi nɛ kɛ kam yɛ. Lakin cia bi cuɔ̱ŋ ɛ Ethiopia kɛ. Yes, ci kɛn a nhɔk kä cikɛ bi cuɔ̱ŋ ɛ Ethiopia kɛ. Ba kɛ moc kɛ kuak. Mi ku kueth cɛ la ɣöö bɛ gɔaa kɛ ɣöö cikɛ bi cuɔ̱ŋ ɛ Ethiopia kɛ. Cuɔ̱ŋdiɛn kɛ Egypt. Kä da̱kdiɛn kɛ Ethiopia. Ɛŋu bikɛ a pɛk ɔ? Ɛŋu bikɛ a pɛk rɛy kɛn ɛmɔ? Kɛ ɣöö guic kɛn ɣöö bikɛ rɔ jɛ kuak kä Egypt. Kui̱c kɛn min dɔ̱diɛn ɛn bikɛ lɛ jek kɛ kui̱ kä ɣöö cikɛ da̱k kɛ Ethiopia. Nɔmɔ bä dee kɛn car ɛlɔ̱ŋ ɣöö mɛ kä kɔn wä da̱k kɛ Ethiopia, ɛŋu bi kɔn jek ɔ rɛy kä agreement ɛmɔ? Lakin ci kɛn agree bikɛ da̱k kɛ, bi kɛn rɔ woc kä ŋa̱t kä agreement. Can bikɛ rɔɔdiɛn jɛ kuak. Which is good for kɔn Nuɔri, gɔaa kɛ kɔn lɔ̱ŋ. Kɛ min cä nɛn bä cä guic bä gɔaa kɛ kɔn. Ɛn ɣöö bikɛ mat kɛ Egypt, bikɛ rɔ woc kä agreement, jɛ kɛ gɔaa kɛ kɔn Nuɔri. Gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ci Ethiopia, thilɛ mi bɛ la mat kɛ ɣöö nɛnɛ, in bi kɛn la wä cop kä kɔn wi̱ni mi tëëk mi rɛl kɛn la lat kui̱dan kä Ethiopia, bɛ yu thil. Ba ruacdiɛn cu lo̱k, bikɛ cua nɛy ti ji̱ tɛ̈r, ti ci wä mat ɛ gua̱n tɛ̈r Egypt, gua̱n tɛ̈r Ethiopia, and then cäŋ lɛl kɔn la jal kɛn kui̱dan, thilɛ mi bi kɛn ɛ luäŋ. Kä bi border bɛ yu bɛc kɛ kä wä. Border, la border Ethiopia kɛnɛ South Sudan bɛ cu bɛc kɛ kɛ. Bɛ cu bɛc kɛ kɛ. Ɛn jɛ ɛnɛ. Bikɛ cu thil mi bikɛ lɛ naŋ kä ɣöö dee kɛ riet. Kä mi te kä Ethiopia. Ca ruacdiɛn bi lɛ liŋ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ɛn täämɛ la ruacdiɛn da̱a̱ liŋ kɛ ɣöö maarkɛ. Ɛn täämɛ mɔ wä maariɛn wä da̱k. Ca ruacdiɛn bi lɛ liŋ. Ɛ yäŋ tëëkɛ mi te di kui̱c mi cikɛ bi riet thi̱n. Which is gɔaa kɛ kɔn Nuɔri. Ɛ kɛ däk kɛ Ethiopia, gɔaa kɛ kɔn. Yeah. Kui̱ kɛn ɛ ciɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɛ rɔ jiɛ mec, ba rɔ jiɛ kuak ti thiak thiak. Cɛ rɔ mi gɔaa kɛ kɛ, lakin tëëkɛ mi bikɛ a pɛk thi̱n. Nɔmɔ, ɛ jɛn kɛɛl ci kɛn agree kɛ Egypt. Mɛn dɔ̱diɛn, Makal jɛn ŋot jueydɛ ki di dini juey bä. Kanɛ ŋa̱c bä lo̱c jɔk. Kanɛ ŋa̱c jɛn bä lo̱c jɔk. Ko jɛn cɛ, ca disappointing ɛlɔ̱ŋ. Ŋot dɛ point dɛ juey duni ɣöö jɛn ci lɔcdɛ tɛth. Ci lɔcdɛ jɛ tɛth kɛ lo̱cdɛ jɔk. Lo̱cdɛ jɔk, ɛ bɛrɛ a te ɣöö bɛ lo̱c jɔk kɛ ɣöö ti la̱t kɛ wi̱n mi cɛ kɛ nhɔk. Ca jak kuäär, kä lakin ti la̱t kɛ cɛ kɛ nhɔk. Ɛn jɛ ɛn. Mɛn dɔ̱diɛn, Adut Salva Kiir, gua̱n tëë kä planning. Adut Salva Kiir gua̱n tëë kä planning. Go̱rɔ bɛ mi ciɛ duŋ Bol Mel ɛ dan bɛ lat soon. Go̱rɔ bɛ mi ciɛ duŋ Bol Mel ɛ dan bɛ lat, ba Adut bɛ naŋ ni kä vice president, bɛ naŋ kä SPLM, bɛ naŋ kɔɔrɛ. Bɛ naŋ kɔɔrɛ, bɛ jakä la ram min bi la ba yɛn di̱t ni jɛn, ba jɛn, ba wän jakä kä deputy kä party. Kɛ ɣöö wanɛ mɔ bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi dee kän kuäär. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ kän kuäär ɛn tɛ. Bɛ kɔn naŋ yɛ ta̱a̱ ɛ lät ɛ Bol Mel. And then after that, dee wä cop wi̱ni mi. Bi ken ɛ cop a gua̱nh tɔ̱tɔ̱ cɛ dee ka̱m kuäär. Bɛ kɔn naŋ, bɛ kɔn naŋ, bɛ naŋ ni nhial, bɛ kɔn cuɔ̱p ni gua̱nh ti ti. After that, bɛ cua doth a wi̱c la ba̱a̱y, bɛ cua te riet kä party. Bɛ cua tekɛ priority derɛ wec naŋ. Bɛ cu tekɛ priority derɛ wec naŋ at any time. Kɛ ɣöö cäŋ ci lɛ cuuc ni gua̱n, bɛ lät ala kuäär ɛ wec. Nɔmɔ jakä thi̱n jakä process ɣöö tëë lätdɛ. Tëë lätdɛ ɛn Kiir ɛn täämɛ. Soon bɛ ba dut bɛ moc kɛ gua̱th tin kɔn thiee kɛ ɣöö derɛ ti ciɛ tëë cɛ lät kä Bol Mel. Kɛ ɣöö ni Bol naŋ ni jɛ puc cɛ dee go̱r ɣöö derɛ naŋ kɔɔrɛ. Do kɛn Bol kɛnɛ ben nyieth kɛ nyieth ɛmɛdan. Bol ciɛ derɛ wä gɔaani, lakin kɛ ɣöö ca wä raan in duɔ̱ɔ̱r lɛ ɛ ji̱ lɛ rɔ anɔ̱ŋ riɛkɔ. Bol cɛ mëë lät ɛ cɛ wä kui̱c. Ca naŋ agɔaa, ca naŋ agɔaa, lakin cɛ mëë ca lät kä cɛ cɛ kui̱c ko raan mɔ cä ŋa̱c lät kä ti gɔw mɔ ci wä kui̱c ɔ lɛ mi gɔaa ca lät ji̱ la jiɛɛnɛ. Kɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë ni kui̱ wä a raan lät kä mi gɔaa tekɛ thi̱n. Nɛy ti kui̱ wä ya raan lät kä mi gɔaa tekɛ thi̱n. La raan lät kä mi gɔaa bɛ wä loc kɛ mi jiääk. Nɛy tɔ tekɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋuankä. Jɛn te ram kɛl a Bol Mel. Ɛ jɛn ram kɛl ɛ wut jäŋä mi cɔal i̱ Dɛŋka ɛ wä kui̱c mi gɔaa a lät kä jɛ bä. Can kidɛ ja Kiir ja lät ɛmɔ ɛlɔ̱ŋ ɛ wä ba dut bɛ naŋ nhial. Bɛ naŋ gua̱a̱ndan ɛn bɛ dee kuäär kulɛ naŋ thi̱n. Ama kun puɔ̱nyni kɛn ti diaal tɔ̱ kɛn gaari diaal bakä woc thuun. Kun puɔ̱nyni nath gaari diaal ɛ ya kuany kɛn diaal bakä woc, bakä woc kɛn diaal. Bakä woc kɛn diaal kulu can ba dut kulɛ tɛ gua̱a̱ bäkɛ jɛ. Kɛn nɛɛkɛ. Namɔ jɛn gua̱a̱ndan ɛn ci tuɔɔk. A mi dɔ̱diɛn bä wec bä ba na yian thi̱n ɛlɔ̱ŋ thuun. La ɣöö tɛmɛ na diaal bi ŋuan ɛ di ba yiɛn kä na thi ŋuan ca kɛ yiɛn already. Ca kɛ yiɛn already. Kä ba nɛy di ŋuan ba nyɔk ɛ yiɛn. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö wa tëëkɛ ti ŋuan ti ci bath. Tëë yio̱w di ŋuan ti ci bath ci ram ɛ yio̱w bath kua lɛt ɛ thi̱n, ram ɛ yio̱w bath kua lɛt ɛ thi̱n. Ɛn täämɛ ci kɛn wi̱diɛn ku car ɛ ɣöö bi kɛn ɛ tɔ̱ bi kɛn kɛ investigate ba kɛ jek ram ɛ wa jek ala ɣöö thuɔ̱k cɛ yio̱w naŋ ba yiɛn. Kɛn ɛ diaal ɛn täämɛ ba kɛ yiɛn. Thil ram bi kään ram mi wa jek ɣöö puc cɛ yio̱w cɛ kɛ use ba yiɛn. Cia li̱th yɛn dɔ̱ŋ cia nɛn. Li̱th yɛn dɔ̱ŋ cia nɛn duɔ̱ɔ̱m bi kɛn yɛn naath tɛmɛ. Bi kɛn naath bi kɛn kɛ yɛn. Kui̱c ɛmɔ ci mɔ a jɛn nɔnɔ bɔ tɛmɛ yɛn kɛ naath lɔ̱ŋ kä Jubɛ. Jubɛ yɛn kɛ naath thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ni mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Wec ciɛ wec mi gɔaa, wec mi jiääk, ciɛ wec mi dee raan te thi̱n. Te naath thi̱n ni kɛ ɣöö bäth ɛ ɣöö wecdun thilɛ wec dɔ̱diɛn mi di̱t wä thi̱n. Ama jɛn duŋ ŋa̱t kä nɛmɛ na ba kɛ yɛn ɛlɔ̱ŋ tɛmɛ bɛ kɛ yɛn ɛ do̱o̱ bä thɔm taam tha̱a̱ŋ naath bɛ kɛ yɛn kä baŋ. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ jɛn kɛɛl ɛ te thi̱n. Min dɔ̱diɛn cɛ ŋa̱t di cɛ committee duŋ election cɛ kɛ kuany ɛ Kiir. Committee election cɛ kɛ kuany. Min cɛ kɛ kuany. Ɛn committee election chairman diɛn, chairman ɛ Tut Kɛw. Ɛ Tut Gatluak ɛn chairperson kä kui̱ SPLM. Ɛ Tut. Kui̱ IO, kɛ IO ca duŋ Par Kuol, ɛn cia ŋa̱c. Kui̱ IO ram la chairman ɛ Par Kuol. And then cu te kɔŋ te kɔ kɔɔr, cu te kɔŋ te kɔ kɔɔr. Ɛn election ji̱kɛ ɛn te both jɛ cikɛ a Nuɔ̱ɔ̱ri. Ram ɛmɛ ɛ Tut, ram ɛmɛ ɛ Par, cikɛ a Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn tɛmɛ ɛ la ɣöö pɛl ni ca jiäk ɛn tɛmɛ. Ti yar kɛ kɛn diaal la kuany kɛ ni Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Mi rɛ waŋdun pal piny ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, mi rɛ waŋdun pal piny ɛ gɔaa, gɔaa, gɔaa. Mi ti mi go̱r kɛ yar kɛ ba kuany ni Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Thiath nɔmɔ täämɛ lätdɛ mi guic ɛn kärɔa kiɛ guic kɔn ɛ kɔn diaal. I think kä nɛn kɔn ɛ kɔn diaal. Mi tëë mi go̱o̱r kɛ wä ba wä yar ɛlɔ̱ŋ bi wä jiääk kiɛ bi mi jiääk mi lat kɛ rɛy wec ba Nuɔ̱ɔ̱r kuany thi̱n. Mal mi gɔaa, mal di lual kɛn dɔ. An täämɛ ɛn election ci kua̱r kɛ yik yuan Nuɔ̱ɔ̱ri. Tut kui̱c mi kä SPLM. Pa̱a̱r kui̱c ɛmɛ kä IO. Kualɛ mɛnɛ cikɛ yɔ̱a̱n nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diɛ. Ɛ lɛ ŋun ɔmɔ. A go̱o̱r kɛ wä ba wee ɛn mɛ la cual election ɛ ciɛ kɔn. Ni ɛn kɛn wä ri tekɛ thi̱n. Ni ɛn kɛn ruac ɛmɛ ca kɔn la thiaŋ. Wä nuɔ̱ɔ̱ri mi ciaar tiit ɛn tɛ ŋuani ba kɛ yar kɛ tëëdun. Ruac ɛmɛ ca lat ti yan kä ba nyɔk kɛ lat kä ba ja nyɔk kɛ lat. Nuɔ̱ɔ̱ri dee mɛ ŋɔ nyin wec ba kɛ yar kɛ tëëdiɛn. Ba kula wa nɛnɛ ciɛ kɔn a wä ɛ kumɛ te nɛy thi̱n kɔn diaal ɛ ŋak ɛn kɛnɛ ɛ ŋak tekɛ thi̱n ɛ la nuɔ̱ɔ̱r. A jɛn guic yɛn a ya tuut kä committee duŋ election ca tuut kuany la chairperson kui̱ SPLM party ca Pa̱a̱r Kol bä kuany kui̱c ɛmɛ a la chairperson kä IO. Kɛn yɛn a guic. Kɛn yɛn a nɛn min latkɛ. Ko siasa jɛn cualɛ dirty game. Ko kɔn ruac kɔn kɛ wi̱c mi thiet siasa tha̱a̱ŋ nath. Tha̱a̱ŋ nath tekɛ kɛ siasa, tha̱a̱ŋ nath ŋäc kɛn siasa. Tha̱a̱ŋ nath ruac kɛ wi̱c mi thiet siasa. Yɛn kualɛ cualɛ dirty game. Mi ciɛ guic ɛn ɛmɛ mɛ ca lat ɛ ca tuut kuany kui̱c ɛmi kä ca Pa̱a̱r kuany kui̱c ɛmɛ. Deri ɛ guic. Cäŋ ɛ dan ɛ warɛ lɔɔk ɛ däk. Ca Makal kuany. Jɛn la ŋa̱t. Jɛn la general di̱t ni jɛn. Kä te general ja̱a̱ŋ ni ŋuan tekɛ thi̱n. Ɛn Makal jɛ jäl kä rual ɛ general. Te ja̱a̱ŋ ni ŋuan kɛ general jäl kɛ kɛɛl kɛ jɛ. Kodi ko ba wec ɛmɔ wä däk kɛ tetɛ. Ɛma a ba wä mäni ɛ general lɛ dan ɛ kap ko̱r bä ɛ ni raan diɛn. Kɛn te rɔl ɛ kä kɔn ɛ duɔl kä cuarɛ wä mi la ka la̱t kɛ mɔ la ka la̱t kɛ ɛ ka̱n kɛ duɔl la la̱t kɛ kɛ a cikɛ duɔl. Can kinɛ ɛ jɛn bi yɛn a guic ɛ ba ɛn mi la̱t kɛ ba nuɔr kuany thi̱n. Ɛ la wä jɛn ɛ cärɛ mi la ram moc kɛ sitara kɛ wä ca ji̱ bi nɛn bi rɔm moc kɛ sitara duel bi moc kɛ sitara can ca ji̱ bi nɛn. La̱th kɛ nuɔr la sitara. Ɛ jɛn ci lɛk ciɛn tɛmɛ ci kua̱r kɛ yik a nuɔri. Bi kɛn campaign kulɛ lat. Ba campaign kulɛ lat ɛ kɛn. Kɛ nuɔri da̱rɛ wä ti bi ram mɛ kui̱c mi kui̱ SPLM mi a mɛ kui̱ SPLM dɔ̱diɛn ko kɛn kɛ SPLM ni kɛn diaal. Ca wä gɛr mi tɔt thi̱n a ji̱ kɛnɛ a i̱ kɛn diaal kɛ raan kɛnɛ däman. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn täämɛ la siasa min te nɛn kä South Sudan kɛ guecdä. Ɛn täämɛ ci kɛn ɛ cän cien te gua̱a̱ cikɛ ruac thi̱n lakin diɛwɛ ci kɛn ɛ rialikä ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r banɛ a la̱th ɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱r nhiam ko̱di. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ɛ ɣöö cikɛ kɔn kärɔɔdan lɛ nɔmɔ tɔ. Cikɛ kɔn kärɔɔ lɛ nɔmɔ tɔ te na nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Nɔmɔ jɛn cia nɛn ya tuut kuany kä ca pa̱a̱r kuany. Ɛn tɛmɛ ruac na te IO mi te raar mi duac kɛ mac kä te IO mi te rɛc mi thɛmɛ lil lar kɛ jɛ. IO te dɔɔr duac kɛ jɛ mac i̱ wa IO mi jiɛk kä te IO mi te rɛc mi te kuäär mi ala pa̱a̱r kol kun thɛmɛ lar kɛ jɛ kä cualɛ IO. Te IO mi gɔaa kɛnɛ IO mi jiääk. Ɛn ti canɛ ŋa̱c kɔn diaal. IO in gɔaa ɛ jɛn te Pa̱a̱r Kol thi̱n. IO in jiääk ɛ jɛn te Riɛk Macar thi̱n. Kɛ thilɛ sabab mi dee pa̱a̱r dee lɛ la kuäär IO. Kä nyieny na kɛ IO dɔɔr guam. Ɛ IO mi kuɔl ɛ bo̱o̱th. Mi ɛ kuäär IO kä nɛy diaal ɛ nak kä ti. Dee kɛ yuan nɛɛk ɛ lot ni ɣöö ɛn pa̱a̱r ciɛ raan IO ɛ IO. mi dɔ̱diɛn. Ɛ IO mi dɔ̱diɛn. Ciɛ jɛn IO mɔ ɛ ti thi̱n wal in pa̱a̱r. Nɔmɔ jɛn nan ɛn ɣöö ca gaat i̱ di̱t ca kuany kä committee. Mi dɔ̱diɛn ɣöö kɛ kui̱ thiec ji̱n Riɛk Macar. Kɛ kui̱ thiec ji̱n Riɛk Macar. Riɛk Macar dee lony. Mëë dan ya dol kä Africa Union Addis. Ca garaar mi di̱i̱t wä ka̱m raar ɣöö Riɛk Macar a lony kɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Banɛ mal ben nyuɔɔr. Yeah, thank you, Gadide. Banɛ mal ben nyuɔɔr kɛ cäŋ kä 23 kä pay 3 mi na wä lɛ mɔ South Africa. Bi Riɛk Macar ben thi̱n. Mal mɛ go̱o̱r Riɛk Macar thi̱n bɛ ben. Ɛn mal lɛ ba nyuɔɔr kɛ pay 3 ɔ go̱o̱r kɛ Riɛk thi̱n. Ca kɛ jiök wiaa luɔnyɛ jɛ. Kɛ duuni condition kä ba ben kä mal lɛ ba nyuɔɔr ɔ. Ɛn ci kɛn ku ben duɔl kä rɔɔdiɛn. Mɛ cikɛ ku duɔl kä rɔɔdiɛn cikɛ bä wä ɛn täämɛ. Duɔɔr ɛn ci ben. Mɛ ci Kiir ku luny jɔk cɛ ku wä bia liɛŋ ɛnɛ. Kɔn ɛ dee ca nɛ wä jiök ɛn ɣöö bia Riɛk wä lony kɛ nɛɛkɛ. Ba mal wä gua̱a̱dɛ. Mal ëëdan ëë ca yär ba luɔc gua̱a̱dɛ. Ba wä dol kä South Africa kɛ pay 3. Cäŋ jɛ rɛw something. And then bia yɛn di bia luɔc ni Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ. Ɛ Kiir. Ci kɛn Kiir jiök Kiir Mayardit. Ba Riɛk Macar lony kɛnɛ nɛɛkɛ. Bɛ wä gua malä. Kä Kiir gan malä ma ni ji̱n di Riɛk guic gɔaa puc. Riɛk Macar mi wi̱i̱ kɔn ɛ wä lony. Ruac ni di bɛ wä lat ɛn täämɛ gua dolä. Ruac bɛ wä lat gua dolä ma kɔn cäŋɛ ni kɔn banɛ thil mi banɛ luäŋ kɛ lat. Ni wari wä lony ɛ tɛmɛ ɛ bɛ wä gua dolä kä South Africa. Kalas. Canɛ thil mi banɛ luäŋ ɛ lin. Ɔ kä ruac ca kul lat ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Africa ni diaal mäni international community. Ɔ ɛ kɔn nɛnɛ ɛ kä lɛl mi lɛl kɛnɛ. Ɛ kɛn ɛ kä lɛl mi lɛl kɛnɛ. Ma guic kɛnɛ dee kɛnɛ la̱t kɛ ɣöö kɛn kɔn lony ɛ kɛnɛ lɛt. Jɛ ruac cikɛ mat thi̱n. Ɛn ɣöö mi tëë mi dee kɛnɛ lɛl kɛ ɣöö canɛ Riɛk pen luɔ̱nyä a kɛnɛ lɛt. Ɛ jɛn wa mac thiec kä Egypt kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn jiɛn a ɣä wä na go̱o̱r kɛ mac kä Egypt kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ nyieny kɛ nɛy ti te mac ti thiak thiaak. Kuɔm mi wakä mɔ kɛ gararɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö bianɛ ma la̱t kä wä kɛnɛ lo̱k bɛ dhil tɛɛr dee kɛ dhil nyieny kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la nyieny kɛ na nɔmɔ ca Iraq kɔn dee kɛ jɛ. Ca wi̱i̱di ŋuan kɔn däk kɛ jɛ nɔmɔ ɣöö mi lal ya la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kä cia ruac liŋ. Kä näk yɛn a la da̱k kɛ wecdun. Därɛ tuɔɔk dee däk kɛ South Sudan dee duni ɣöö thilɛ luɔt dee bɛ käm ni jɛ kɛ 1 minute. Dee ja̱ŋni mɛrini US ni kɔn ti tɔɔt ni kuɔr kärɔɔdiɛn, kuɔr kärɔɔdiɛn palä ti ŋuan. Dee ben däk kɛ wecdan kärɔa kɛ nɛy ti kuɔr kärɔ. Dee kɛ mɛ käm ni Kiir. Ci kɛn kɛ raar ɛ ka̱m raar ɛ ɣöö Riɛk ci kɔn ɛ bi lony. Kɛ ɣöö luɔ̱ny rikä ala ɣöö kɔn ɛ wä lony ɛ wurɛ mɛ. Ɣöö ni thil mi banɛ nyɔk kɛ luäŋ. Kiɛm ni jɛ ɛn amäni ca election cuŋ. Amäni ca election cuŋ banɛ jɛ ki̱i̱p inɔ amäni ca election kulɛ thuɔ̱k dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee kɔn wi̱dan kulɛ wä car. Ɛ tɛmɛ lanɛ kɛ pa̱a̱r kolɛ kɛ pa̱a̱r kolɛ mɛ ɛ wun mi thil mi go̱o̱rɛ kä thilɛ mɛ ca kɛl walɛ go̱o̱rɛ ko̱o̱r dhaat. Banɛ support ni Par Kuol ko Par Kuol a jɛ ram ɛnan ɛn min da̱a̱ kuɔ̱r a i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi kuɔ yar kä kɔn. Thil mi yar kä kɔn. Jɛ ram kuɔ̱r ɛn da̱a̱n ɛn nhɔk kɔn ɛ zaatu kɔn ji̱ a ji̱. Ala ɣöö luɔ̱ny Riɛk Macar, ɛ Kiir Mayardit, ɛ ci nɛ lo̱k. Ci nɛ lo̱k. Ɛn Africa Union mëë ci wä thi̱n kɛnɛ international community duɔ̱ɔ̱r, jiɔ̱ŋni kɛ ca lo̱k. Ca bi luny. Ɛ kɛn mi lɛl kɛnɛ, ɛ kɛnɛ lɛl. Okay. Kɛn kɛ ready kɛ ɣöö ma dee lɛl ɔ. Dee lɛl. Mi dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la lɛl kɛ ram mi ci ruac lo̱k. Ɛn bi kɛnɛ bɛ cu lɛl. Ci kɛnɛ lar yes, a lɛl mi lɛl kɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, gararɛ mëë dan ɛ ca wä nööŋ kä Africa Union ca bɛ lo̱k. Kuanɛ mi dil, kuanɛ international community mɛr guic. La wä ma la wa nyuɔr kɛ pay diɔk ɛmɛ. Ala wä bi kɛ riɛk pen cɛ bi wä thi̱n. Ram ɛ bi mal kulɛ wä lat kɛ kɛ mɔ bi kɛn wä lar. Ram ɛ bi kɛn mal wä lat kɛ jɛ kɛɛl bi kɛn wä lar aŋa kä ca kɛ jiö luɔc kɛ ni ɛ mal ɛ dan thi̱n thilɛ mal mi ni ɛ mi lat kɛ ni ɛ jɛ mal ɛ dan nyɔk kɛ ni jɛ kɛ luɔc gua̱a̱dɛ. Mi yɛn nɛnɛ ci riɛk bi ben kä thilɛ mal mi mal a gua̱a̱dɛ kä tëë ti bi tuɔɔk. Tëë ti bi tuɔɔk. Ɛn gua̱a̱ mɔ ɛn dämän mɔ tëë ti bi tuɔɔk. Kui̱cɛ mɔ kɛ kui̱ garar mi ya kaw raar. Ɛ duɔl. Kui̱ garar ya kaw raar gua duɔl ca lo̱k. Kɛn kɔn dɛŋ kan mi canɛ riɛk, mi canɛ can mi. Cɔl kɛnɛ chance. Wec kɛ riɛk yɛn cɔl kɛnɛ ɛ pursa. Kɛnɛ ɛ pursa kä kɛ wec kɛ riɛk yɛn ɛ pursa kä kɛ kɛnɛ ɛ pursa mi ken mi tuɔɔk kä kɔn dee kɔn yɛn. Mi canɛ jɛ yɛn canɛ jɛ la̱th kä thiec yɛn kä bä rɔ nyɔk jiɛn te rɛɛ dan ɛ canɛ dan. Ku jiɛn kä thiec yɛn tin bä wä lät kä kɔn mi wee bä raar bi kulɛ ŋuɔ̱ni tëë wal. Kɛ kui̱c ɛmɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi tëë mi la lɛt ɛ bɛ la̱t ni mi lɛt ɛ. Mi tëëkɛ mi la lɛt wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ ram mi ci ruac lo̱k. Ɛn bɛ mi lɛt ɛ bɛ guic kɛ kui̱ nɛɛni ti cual South Sudan ti wecdiɛn mi po̱o̱r mi nieu mi cikɛ ruac liŋ kä lɛt kɛn crime ti jiäk ti ca dee la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ ɛ jɛ naan te kä luɔ̱ny Riɛk Macar, luɔ̱ny Gatdɛ Macar, go̱o̱rɛ la̱t. Go̱o̱rɛ la̱t. Ruac ɛmɔ tekɛ kɛ mi kɛn bi kɛn ɛ la̱t ɛ la kɛn. Ɛ kɔɔdiɛn ɛ la kɔɔdiɛn ɛ luk kɛ kɛn jɛn bi ɛ luɔ̱ny. Ya bi ɛ yiɛn jɛn. Bi kɔɔr da̱a̱n imɛ jɛn bi ɛ yiɛn kiɛ jɛn bi ɛ luɔ̱ny ca kɔn bi wä jiök ɛ rat dädiɛn i̱ luɔ̱ny jɛ. Kɛ kɛn tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kui̱ kɛn ɛ dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä kɛn tɛmɛ kɛ kɛn tëë mi nɛɛn kɛn ɛ kɛn nɔŋ bum kɛ ɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä kɛn tɛmɛ bä rɔ ri̱t kɛ riet dɔ̱diɛn ci kɛn ɛ ŋäc. Kɛ kui̱ luɔ̱ny Gatdɛ Macar, jɛn ɛmɔ ɛn ci tuɔɔk, cɛ jɔɔc ci kɛn ɛ bä luɔ̱ny mi tëë luɔ̱ny ɛn bi kɛn ɛ lɛ wä jek wa dol. Kɛ mɔ bikɛ lɛ ŋɔ̱ŋɔ. Kɛn bä wä kɛ go̱o̱r kɛ mäc kɛn ya ŋuɔk cikɛ mäc bä wä nööŋ gua̱a̱r diɛn. Töl kɛn ŋuɔ̱t bä thilɛ ŋuɔ̱t guur kɛn kɛ mëë dan ya kɛ ŋuɔk ci kɛn mac bi nööŋ gua̱a̱r diɛn. Tɛmɛ wä kɛ go̱o̱r kɛ mäc kɛn wä kɛ wi̱diɛn. Nɛ tɔ̱ cärkɛ kɛ Saddam Hussein. Go̱o̱r kɛn garara bita Umma Mutahida. Go̱o̱r kɛn garara bita Security Council. Go̱o̱r kɛn wecdiɛn ma mɔ kɛ garara bita Security Council la kam kɛ ram mi ci ruac liŋ, ram mi näk na, ram mi lɛt crime, ram mi la lar kɛ duɔɔr kä cɛ lät gua̱a̱dɛ. Go̱o̱r ɣöö ba lɛt kä kɛ. Kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ IO, cuarɛ wä päl yɛn ko̱r ɛ tɛmɛ i̱ kɛ wä tëë gan Macar mɔ ba loc. Pal ni ko̱r la wä mi cia jɛ wä cia ko̱r bi tɛɛr ɛ jɛn thuɔɔdɛ. Jɛn dee lar yɛn ji̱ IO diaal wä cuarɛ bi tɛnɛ nɛ dɔ̱ŋ. I̱ mëë ca lar gua̱a̱r dol la ka Adith i̱ bäŋ ba lony ca bi lony. Mi te yɛn raan kɛ ko̱r ɛ ko̱r ɛ tɛɛrɛ. Ram mi te ko̱r mi kiɛ ko̱r ɛ te thi̱n ɛ tɛmɛ mɛ wëë gua̱nh diaal ɛ tɛɛrɛ ko̱r cu lim ni ɣöö te ram ba lony te ram mi lony kɛ kɛ. Kɔn ɛ kɔn yiɛn kɛn kɛ la wuni nuɔ̱ɔ̱ri ti ca käp. Cuarɛ bi wä lony yiɛn kɛ kɛ tëëk kɛ ganun mi luɔk kɛ kɛ kɛn ɛŋu. Yiɛn kɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri mi cua Riɛk Macar mi cikɛ cuël. Ɛ nyɛn dɔ̱ŋ ɛ tɛmɛ lat kɛn luk tëëk ganun mi lar ɛ no. Ɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri mi cikɛ kɛ cuël. Jɛn mi la ka gaak kä bä kɛ jiɔn ɛmɛ jiäkɛ jɛn ɛ lät kɛn jɛn ɛ lɛl kɛn ci kumɛ mi lɛt. Cat kɛ yɛn ji̱ IO mi luäŋ raan dɔɔdɛ kɛ yɔ̱t. Mal mi gɔaa lɔ. Good morning. Mi luäŋ raan dɔɔdɛ kɛ yɔ̱t ɛ dɔɔdɛ yɔ̱ɔ̱dɛ cu dɔɔdu käp cuɔ̱ŋ. Thilɛ mal mal ci kɛn ɛ go̱o̱r zaatu mal lar kɛn ɛ mal ŋukä wa lɛl kä ci kɔn kɛ joc. Kɛn ɛ kɔn joc kɔn kɛ mal ŋukä kɔn ɛ lat kɛ kä mɔ. Liŋɛ ti lat kɛn kɛ ɛ kɛn ɛ mal ɛ ku kɔn ɛ lɔ wä nyɔk go̱o̱r kɛ mal ŋukä kä joc kɔn kɛ kɔn ɛ tɛmɛ lɔ ci kɛn ko̱o̱r raan luäŋ. Mëë dan nɛ luäŋ kɛn ko̱o̱r raan. Ɛ zaman ɛ dan ɛ tɛmɛ joc kɔn kɛ ŋukä kɔn lɔ go̱o̱r mal ŋukä go̱o̱r kɔn kɛ kɛ ma juɔ̱ny ni ni kɛ. Kɛn kɔn tɛmɛ tiɛm kɔn kɛ mëë dan mëë cuŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal ni kɛ jɛn dämɛ ni dan. Ci ko̱r bɛc ɛlɔ̱ŋ kɔn tɛ cikɛ ŋot kɛ cuɔ̱ŋ kɛ. Cikɛ ŋot kɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ ɛ dan cuɔ̱ŋ ɛ dan cikɛ rɔ man ni kɛn diaal kɛɛl ni. Ɛ ci duɔth mi kɔn kɛ nɛy ti thil mi luäk kɛn ɛ kɔn. Ɛ täämɛ cikɛ ben kä kɔn kɛn diaal la wä kɛn tɛɛr ko̱r ɛŋu kɔn mal ɛ go̱r kɛ yɛ. Ɛ nɔmɔ ɛ kɛl mi yɛr kɛn ɛ mal kä kɛl mi lat kɛn ɛ ɣöö thilɛ mal mi dee kɔn ɛ lɛ go̱r kɛ ɣöö juuc kɔn kɛ. Anyway, kä international community jiökɛ kɛ mal ɛ yinɛ ɛ thany kɛ yɛ bia dhil luɔc gua̱a̱dɛ. Ɛn ɛmɔ ruacdiɛn nu kɛn ti muth ruac kɛ muth kui̱ni mi kä jɛy wandiɛn ɛn an in mi thil mi liŋ kɛn ɛ thi̱n. Liŋ kɛn ni mar nhial mi ci mar ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn lɛ kɛn a liŋ ɔ mi dɔ̱diɛn ci kɛn ɛ liŋ. Liŋ kɛn in mar nhial mi ci mar lɔŋ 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 jɛn mi kɛn a liŋ mi dɔ̱diɛn kɛn ci kɛn a liŋ thi̱n jɛ wan. Ku ɛ duŋ family lɛl kɛ yɛ la cieŋ ca jɛ lɛl cɛrɛ kɛ. Ɛn mëë dan kä Katum cä kɔn wä kä muktab Abɛl ɛ liɛɛr Abɛl ɛ ci kulɛ dɔŋ wä nɛ mëë dan ɛ tuluŋ mi di̱i̱t in kui̱c ɛmi. Mëë cä wä muktab mi di̱i̱t mi di thi̱n kɛ wä jɛn ɛ lawyer mi di̱i̱t. Kar ni min cuɔpä thok baabä jɛn ci lueel i̱ ba i̱ Puɔl ɛŋu mäni cä wä rɛc ɛ mäni nɛ diaal muktab kɛɛliw ɛ jɛn ci lueel i̱ di kä ci lueel. Cɛ wi̱cdɛ lɛ ci cä wä kar kä nɛmɛ ciɛ muktab lawyer mi di̱i̱t inɔ. Lar kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ thok ja̱a̱ni, luac na kɛ thok ja̱a̱ni, jiök kɛ ji̱ ki ŋuŋ kɛ thok ja̱a̱ni. Jɛn ɛ gui yɛn ɛ kä J1. J1 ɛ naan mi gui yɛn ɛ ciaŋ kɛ jɛ ɛ la cieŋ, ca cieŋ ɛ la ŋa̱t, ca cieŋ ɛ la raath ɛ Jumhuriya Junub Sudan. Raath ɛ Jumhuriya, ɛ la Republic of South Sudan. Ca cieŋ ɛ la jɛn. Ciaŋ kɛ jɛ ɛ la cieŋ, ɛ la family. Ɛ la nɛy ti teni kɛn dhɔriɛn. Ɛ jɛn ɛ gui yɛn ɛn J1 naan ɛ gɔ̱r ca cɛ J1, J1 ɛ yɛn i̱ leŋu. Ciɛ Jubɛ ɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ number one. Kɛn i̱ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ kɔn number one, ɛ jɛn ɛ gui yɛn ɛ J1. Ɛŋu kui̱ yɛn ca duɔ gɔ̱r i̱ J. Dee kulɛ ŋa̱c ɛ Jɔ̱ɔ̱n kiɛ ɛ Jiɛmith kiɛ ɛ Jiääŋ. Ku kɛn a confuse kɛ ɣöö kɛn i̱ kɛn i̱ pɛlkɛ. Wa la̱th i̱ J ba kulɛ wee dɔ̱ŋ ɛ Jubɛ dee lɛ wee ɛ ŋu kiɛ Jamuth. Ala ɣöö kɛn i̱ kɛn i̱ pɛlkɛ kä gɔ̱r kɛn i̱ ja̱a̱ŋ number one. Ja̱a̱ŋ number one kɛ ɣöö Jiääŋ ɛ J kɛ one. La kɔn ɛ kiw kiw J1, J1 ma lat kɔn i̱ ɣöö Jiääŋ number one. Jɛn la kɔn a lat kɔn i̱ diaal a tɛ i̱ J1, J1. Thilɛ mi cɔal i̱ J1 ɛ Jiääŋ number one. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ nyɔk ɛ tuɔɔk. Mi ca guic ɛ tha̱a̱ŋ naath bɔ ci kɛn thur biɛl i̱ bä muc kɛ mi cɔal i̱ D. La D nan. Mi ci wä thiec kɛ ba wee Department of Transport. No, ɛ Dɛŋkɛ. Yani yɔ bi jek ca thurbil ca tuuk kɛ D, i̱ ɛ Department of Transport. No, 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 no. Thilɛ mi la cɔal Department of Transport mi la gɔ̱a̱r kɛ kä thurbil i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A cäŋ wi̱i̱ liɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ mi diri jek la plate number duŋ kaarä mi dee gɔ̱a̱r i̱ Department of Transport. Thilɛ jɛ, thilɛ jɛ, thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A confuse ni kukɛ na confuse kɛn pɛl kɛ ca D wä lath kä thurbil i̱ ŋu lath jɛ thi̱n kɛ jɛ wä dhatu. I̱ department. No, ca jɛ lath kä thurbil i̱. Ɛ Dɛŋkɛ. Yɛn thurbil kun yal gɛr yɛn kä Jubɛ ɛn D in daanɛ te kä yɛ ɛ Dɛŋkɛ. J1 dun daanɛ Jiääŋ number one. Ji̱n ram mi kui̱ kɛ ni ɛn walɛ liŋ kɛ gɔaa. Liŋ kɛ gɔaa ku ji̱n mi kui̱ ji̱n ni kui̱ mi cɔal i̱ siasa. Siasa jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ. Kɛ kɔn wä kui̱ kɔn siasa. Cɛ wun mi yɔ̱ŋ mi ti raan jiɛ ruac dɛr biɛth. Ŋak kɛn ŋak nɔm kɛn ɛ yɔ̱ŋ. A jɛn kulɛ tekɛ riet la kɔn ɛ wä ji̱n ti ma ji̱ ruac dɛr biɛth lɔrä. Ɛ yɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋ ruac kɛ kɛn raan jiö la raan jiö ji̱n wurɛ ruac la di̱t tɛr ji̱ ruac dɛr biɛth. Ci raan understand ɛ gɔaa ŋu la raan jiö ruac dɛr biɛth. Bɛ kɛ ruɔ̱n nyɔk ɛ lat bɛ raan jiök wurɛ ji̱n ruac lat ikɛ lat jiök ɛmɔ ji̱n täämɛ ji̱n ruac dɛr biɛth ɛ täämɛ ji̱n mi cieŋ ŋäc. Bɛ raan ŋu lat ɛ ruac bɛ raan nyɔk jiök wurɛ ji̱n ruac dɛr biɛth. Cɛ wä okay cuɛ ku yiɛth kɛ yieth i̱ di̱i̱t kɛ bith. Kɛ jɛ jiök ruac dɛr biɛth ɛ täämɛ cuɛ ku yiɛth. Ka̱n jiök ji̱n ruac dɛr biɛth cuɛ ku yiɛth. Nyɛn kulɛ dee ka̱a̱ŋ la kɔn a ka̱a̱ŋ ɔ ruac dɛr biɛth, i̱ ruac dɛr biɛth. Mi ci raan i̱ jiök ŋa̱ ŋu ruac dɛr biɛth ɛ niŋ ni rɔɔdu tëë mi bɛ lät kä ji̱. Jiök ni a bi, a yɔ̱ŋ jiök raan bi yiɛth kɛ biɛth ɛn tɛmɛ. Ruac la dee wurɛ ti kɛ buɔt biɛth. Bi ti yieth ɛn tɛmɛ bä yiɛth, bi ruac ni rɛy biɛth ɛn tɛmɛ. Ci raan ɛ liŋ. Ɣän mi yɛ ŋɔ̱ raan yiɛth thok. Kɔn, ruac kɔn, muth, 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 muth. Ɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ ci kɛn wec naŋ, ci kɛn ɛ naŋ ala duundiɛn, ala duundiɛn. Kui̱ nuääri jɛ ci kɛn ɛ kui̱c. Wa dɔ̱ŋ nɛnɛ i̱ tëëkɛ ji̱ nu mi la̱t kɛn i̱ jɛ ɣöö ca wec naŋ tëë dee dun ala ɣöö ba la go̱o̱ri jɛ la ta̱a̱ rɔ̱diɛn ca kui̱c ruac ɛmɔ. Kueth, ji̱ mi ji̱ ram mi tekɛ wi̱c. La wi̱cdun ɛmɛ tëë thi̱n agɔaa tëëkɛ branch mi te thil rɛydɛ mi la cɛr. Kä cikɛ ji̱th ti la li̱ŋ raar ji̱th ɛ ram mi tekɛ ji̱th i̱ jɛ li̱ŋ kiɛ ɣöö tëë ram mi thil ji̱th. A ɣöö ji̱th ku lɛp kɛ gɔaa mi lat kɛ liŋɛ. Jɛn ɛ jiök ji̱th raar kɛ jɛ. Kɛ ruac ji̱thɛ kä wä nyɔk kɛ miŋ ɛ tɛm ba wä moc duɔɔr wä diɛn ca wä i̱ ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱ i̱ lat ɛ ni wä na lɛt cɛ lat ni wä na lɛt lat ɛ ni wä län ni kuoth kä i̱ ŋa̱th mi thil lat ɛ lia̱a̱ cɛ lat ni lat ɛ naan ɛ wä na pur kɛ bɛl lat ɛ ni lät luaak kuɔth. Ba nyin wä tueth rɔɔn, ba wä tueth rɔɔn. Lakin jɛ lat ɛmɛ tɛmɛ kɔn. South Sudan cu la kɛk ni jɛ lɔr guic tin te rɛydɛ. Mi ci wä nyuuri kä muk te meri ne da̱rɛ wä la thuri ni kiɛn te wi̱i̱du lam ni ka guic ji̱. Ɛŋa kɛn ɛŋa. Thur da̱rɛ wä kɔn yɛ mɛ te wi̱i̱dɛ mɛ duŋ man wä rɛ nɔ mɔ. Mi ci nyuur kä wä päth kä Jubɛ meri ne da̱rɛ wä te jɔɔdu lam ni ka guic ji̱ ɛŋa kɛn ɛŋa. Kɛ wun dɛn kan da̱rɛ ti go̱o̱r kɛ wä bi diɔ̱ɔ̱r diɛɛr rɔɔd nyɔk ben thi̱n, bi thurä mi dee diɛɛr nyɔk mat thi̱n, bi thurä ni diaal kullu nyin history kä South Sudan. Bikɛ la nyin kiɛn. Täämɛ ci thur da̱rɛ yi kuroŋ ala duŋ Gäraŋ bɛ jay, duŋ Kiɛɛr bɛ jay. Go̱o̱r kɛ duŋ da̱rɛ diɛn bi bi rɔ nyɔk mat thi̱n. Ni duŋ thurä ni mi naan ba raw zaatu. I̱ dee te ni thurä ni kiɛn wi̱i̱ naath. I̱ kä nyɔk kɛn mi dɔ̱diɛn. Ni ji̱n mi ri wi̱i̱ di car bɛ ɛn ɣöö ɛ thurä ni kiɛn ɛ kɛn ba ku kuɛɛrɛ kɛ puɔ̱ny duëël kɛ liw tɔ bi Gäräŋ ben, bi Kiir ben, bi Adut ben, ba thurä dee lath bi ŋaw rɔ wä nyɔk ɛ ben mäni ci ka dhieec ci ka bäkɛl ŋot kɛ kɛn dɛɛŋ kani bi kulɛ te ciɛ wec dɛɛŋ kani di nɔmɔ. La thur na rɛl kɔn mɛ yäŋɛ nɛn la ŋook ni lɔcdä. Thur kiɛn kɔn thur ɛ Gäraŋ ɛn ɛ Kiir mɛ cakɛ nɛn ni nɛn ɛ wi̱i̱ raan kä Jubɛ mɔ. Ɛ jɛn dee, ɛ jɛn bikɛ dee wä cien bi lɛt kɛ wä päth mi dee kä Jubɛ. Bäk kula nɛn ɛ wi̱i̱ dee nɛ no. Mafi. Nɔmɔ ca ci Nuääri jɛ guic bä ci kɛn ɛ guic bä ɣöö na wecɛ thia̱ŋɛ ni kɛ history thurä kä. Wecɛ thia̱ŋɛ ni kɛn kɛ thurä ni kiɛn kɛ ɣöö bikɛ ba kulɛ wä ɛ dɛŋ ka mɛ cu a kuäär i̱ cu ŋak ɛ ben guɔ̱ɔ̱r i̱ cu ŋak ni dɔ̱diɛn ɛ ben nyɔk ɛ guur history ɣöö jɛn däk ɣɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Kɛ riɛn ɛ ŋa̱c. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la bath kɛ history ni nath mëë dan ram mëë dan ëë kɔn mɛth lath mɛth ëë wä na nhial. A nyam mi car mi car mi nyam mi car. Nyamɔ ɛ jɛn ëë lät na käm na mɛth ëë dan ëë bi na kulɛ wä nhial kɛ jɛ ba riey nhial kulɛ gɛɛ nhial a nyam mi car. Kän täämɛ cɛ bath ca liŋ. Ram ëë tuuk wä ba lɔc raan ɛmɛ rɛt ɛ ba lɔc raan rɛt ɛ ba rɛt ɛ ram mi car. Kä täämɛ cɛ jɔc. Ram ëë tuuk wä bɛ wä tekɛ la̱a̱c ni kɛn ka̱a̱r ram mi ni tekɛ ŋun ɛ ram mi car cɛ jɔc. America mɔ general ëë kɔn näk ni jɛ ko̱o̱r ɛ ram mi car cɛ jɔc. Wi̱i̱ diaal mäni university mëë kɔn university tuuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ram mi car. Ti diaal tuuk kɔn ɛ car kä cikɛ jɔc. History la bath kɛ jɛ la naŋ kɛ jɛ kä ji̱ ba naŋ. Naŋ kɛ jɛ ba i̱ bath. Tɛmɛ kɔn dɔŋ tɛɛr kɔn iduŋ 2013. Kui̱ kɔn ɛ ca history dan i̱ ca bath. Itɛɛr nɔ iduŋ 2013. Duŋ 2013. Kä history mi di̱i̱t ca bath. Tɛmɛ wec kɛɛli kɛt kɛ diit, kɛt kɛ ni diit SPLA tëë wal la nyin ja̱a̱ni tëë tɛ dɔɔr. Ca nyin Nuääri ca kɛ kɛt. Cä nyin tɛɛr dee la lar, nyin tɛɛr ku ka baŋ. Ca nyin ji̱ kuec Jubɛ dee la lar. No. Alɛ la ŋuäni nyin Nuääri tëë kɛ tim mi tɔt la nööŋ kɛ mi. Cu nyin nɛɛni kɔŋ ca kɛ kɛk. Mi ca wä nööŋ kɛ history SPLA, ba wä nööŋ ni ja̱a̱ŋ. Mi nɛɛni ja̱a̱ŋ a jɛn ci ben a la, a jɛn history. Ala raay ran naŋ ɛ jɛ, thank you, nyɛ Bor, nyɛ pi̱i̱ni Bor cɛ. Raaydu naŋ ɛ jɛ waandu ya tajir. Ya tajir, raaydu bath kɛ jɛ waandu guic ji̱ jɛ. Cɛ ta̱a̱ rɛk mi ci lɛt di boŋ. Lɛt mi cɛ ji̱ boŋ la boŋ a ji̱ ŋot di tek ŋuc. Lɛt bɛ kulɛ wä cam a ji̱ kä ŋot di tek. A guic ji̱ jɛ. Wee mi kɛ ji̱ kä wi̱i̱. Jɛ ta̱a̱ ram naŋ ɛ history de la naŋ jɛ wanɛ guic jɛ, naŋ jɛ bath kɛ jɛ guic jɛ. Kä kuɔ wee ri̱i̱dɛ kä nak jɛ. Ɛ täämɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ti ci rɔɔdiɛn wä lɛl ti i̱ tëëkɛ SPLM, SPLM mi bath ni history dun. I̱ täämɛ i̱ luäk kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ko̱r Nuɔ̱ɔ̱ri ti däk ɣɔw, i̱ tëë Nuɔ̱ɔ̱ri ti däk ɣɔw, i̱ tëë Nuɔ̱ɔ̱ri ti däk ɣɔw. Kä guli wä luäk ni kɛ kɛ ɣöö ji̱n bi rɔ bath, bath ni rɔɔdu. Kulɛ wä mi bath ni rɔ ci wä cɛl Nuɔ̱ɔ̱ri ti däk ɣɔw. Ji̱n bath ni rɔɔdu, ji̱n ram mi wäl kɛ luäk kɛ näk. Ciɛ kɛ ma bi Bor, ma Bor dhɔl ɛnan. Ɛn täämɛ kɛn ɛn ɛ ŋa̱c ɛ tëë mi jiääk mi lät rɛy lɔɔkä. Kɛn ɛn ɛ ŋa̱c, cäŋ wee wä ŋa̱c bɛ yɔ̱ŋ. Bɛ yɔ̱ŋ, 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 bɛ yɔ̱ŋ ala ɣöö bia nɛn bɛ tëë yɔ̱ŋ ca naŋ duel wal. Mal mi gɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ, wun mi jɔal i̱ ja̱ŋ. Mi ci kɔn a lɛt a gɔaa nɛmɛ. A ci kɔn a lɛt a gɔaa nɛmɛ. Bi raan cär ni kɛ kua̱r dɔak ti ci wä kɔn i̱ bi nɛ gaŋ ni nyin kɔ. Ci ku thuŋ Jerusalem wun ɔ. A jɛ riet ɛn ɔmɔ cäŋ banɛ riet ɛn ɔ kɔn diaal. Ɛ jɛn riet i̱ ciɛ riet i̱ ca lat kä kua̱r in kɔn i̱ ci lam ni kɛ kar kä dɔk. Ɛ jɛn ta̱a̱ dɛ banɛ thuk thi̱n inɔ kɔn diaal mi ci kɔn bum. Bi ram wa wee ɛn gaŋ ni nyin kä ɛ ram ni gaat kä ɛ ram ni ŋuɛn guɛ ni nyin kä ɛ kɔn dɔn ɛmɛ ɛn ɛ jɛn thuk dan thi̱n nyuɔn nyuɔn ɛmɛ ni ca yɛ shut up yɛn diaal. Doctor Okuny. Doctor Okuny ma ya duɔl yɛn nyiman moc kɛ pek ma. Ɛ dämɛ wanɛ mɔ banɛ ce̱tkɛ cɔl ti ca piny cɔl yɛn mac. Kɔn wär mi ci kɔn ɛ ti̱i̱t ɛnɛ mɛ. Banɛ ce̱tkɛ cɔl ti mac kɛ pinydiɛn piny cɔl. Mal mi gɔaa. Banɛ ce̱tkɛ cɔl ti ca piny cɔl mac kä kɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Bä wä luny kɛ mi luäkɛ ni ja̱a̱ŋ kɛ näk nuääri. Wa mi naŋ kɛ piny cɔl. Kuɔl i̱ ce̱tkɛ leŋ wun ɔmɔ dä. Ala ɣöö ji̱n wi̱i̱ kɛ mi ɛ nɛy ti naŋ kɛ dhɔr wun wi̱i̱ kɛ mi luäk ni kɛ. Kɛ ɣöö näk kɛ naath. Kä wa mi naŋ kɛ nyin yar kɛ duun wa mi naŋ kɛ tɛɛtkun wa ciɛ tɛɛt te naŋ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Wä kɛ mi luakä kɛ ɛ wä lony kɛnɛ tɛɛt diaal gaa tɛɛt diaal ya kɛ naŋ ya kɛ naŋ ya kɛ naŋ kɛ ti li̱w ti. Wa kɛ näk i̱ wä tëë nuɔ̱ɔ̱rä wä yiëëth kɛ kä wanɛ mɛ mac kɛ piny cɔl. Wä lony, wä lony wi̱cdɛ ca wil, wi̱cdɛ ca wil, wi̱cdɛ ca wil. Ya pɛth dhan. Ya ba pɛth dhan. Ya koni ya, wä lony ba jal pac. Ci ba ŋäc guɛt. Ya dua gin cam, gin cam. Gin cam. Anyway, kɛ kui̱c ɛmɔ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba duun naŋ waandu tɛny. Ba ji̱ mac, ba ji̱ mac gui̱ci, la mac kɛ ji̱ gui̱ci. A gui̱ci jɛ tɛny inɛ, wi̱i̱ mi wi̱i̱ kä wa mi lat jɛ kɛ ji̱. Cɛ kɔn Nuäärɛ a kɔn leny a wun ɣal wä kuɔny wä thɔw. Wä kuɔny wä thɔw lat ɛ lɛt ɛ dɛmɛ. Kä cɛ lɛ Nuäär, a la wä cɛ Nuäär leny da̱a̱ kɛ min dee lat ɛ raan. Min lät wä kuɔnyɛ. Wä kuɔnyɛ naan, ca Nuäär already, cɛ lɛ, cɛ rɔ loc rɛy tɛ̈t anymore. Cɛ rɔ loc rɛy tɛ̈t. Ku cɛ ro̱ŋ rɛy tɛ̈t dhaat jɛn. Ciɛ wun mi dee ro̱ŋ rɛy tɛ̈t, cɛ rɔ lot kɛ rɛy tɛ̈t dhaat. Ku tɛ̈t i̱ ba dua gin cam, i̱ ba dua gin cam. Nyiɛl, i̱ ba dua ŋɔ, i̱ ba, no, cɛ rɔ lot kɛ rɛy tɛ̈t dhaat ɛ wä kuɔny. Ɛ wä kuɔny lot kɛ rɛy Nuääri. Ku Nuääri la kɛn ɛ wä no. Ciɛ yes man, cɛ rɔ lot kɛ nɛy la wä yes. Cäŋ wä Nuɔ̱ɔ̱ri wec kulɛ joc yɛn bi kulɛ wa mäk tɛɛdä. Cäŋ inɔni cän kɛ joc kɛ naath banɛ wä kuɔny kulɛ wä jakä mäk tɛɛd. Jɛn bi kulɛ wa mäk ɔ that. Ku lo̱k kɛnɛ kiɛ nhɔk kɛnɛ ba kɛ jiɛ wä kuɔny jɛ la mäk duunɔ. Ba jiɛ lo̱k yɛn a kiɛ ci yɛn nhɔk ɛ jiɛ wä kuɔny bi la mäk ɔ. La yɛn a kuany di mäk, no, mäk ba cieny kui̱nydɛ ba ya kuany kɛ ti ka bat. Ca bi kuany kɛ ŋa? Thilɛ mäk mi kuany kɛ. Täämɛ this time wä kuɔny jɛ la mäk ɔ. That's it. Nhɔk yɛn a walɛ lo̱k yɛn a dee jɛn ca lat. Mëë dan wä lony ɛ jɛn i̱ wëë ni i̱ ko̱ ca mun anaŋ. Ɛn wä lony puɔ̱nydɛ ɛ jɛn i̱ kulɛ kac kɛ jɛ dɔɔr dha duŋ piny cɔl. Täämɛ ca wä lar wä Nuääri ya na cuɛlɛ kɛ Nuääri ti ca na cuɛlɛ ka̱a̱c raar kä jɛn cɛ ka̱a̱c raar pay luny ni jɛn jɔk. Cɛ la wä lar ni Nuääri ya na cuɛlɛ ka̱a̱c raar kä pay ben ni jɛn. Luk kual mɛn ɛn nyin South Sudan la kui̱ci rɔɔdu dhatu ɛn wä ji̱n dhatu ɛn problem dhi ti thi̱n dhatu. Wä pay wä ni jɛn pan jɛ pär wi̱i̱. Wä ca piny cɔl ŋot ɛ mac kɛ jɛ kä nak ɛ culuk cɛ pär wi̱i̱ dhatu. Nyɛ kulɛ yɛ gaat in wä ni tin bi ja̱ŋ kulɛ jak wä kuäärɛ wec kɛ tetiɛn. Kɛ wä Nuääri täämɛ kɛn bi wut jäŋ jak kulɛ nyieth kä South Sudan. Kɛ wä kɛn ti kulɛ teni kɛ nhiam la lath kɛ ni kɛ nhiam. Ku kɛn ci dhɔriɛn lɛ wä dɛk. Cɛ ruac ɛ lat ma bo̱o̱th dhɔl. Ɛ ruac mi dee lat ɛ raan jɛn i̱ ba kulɛ liak ɛ ja̱a̱. Jɛn i̱ dan i̱ cu yɛn wurɛ ɣal dɔɔl lɔ ruut ben ɛn wa̱a̱ mɛ kä Nathɛr. Ka̱ŋ ma kan nɔmɔ wa̱a̱ yɛ wä nɛn kä thorow. Cia bɛ te thi̱n. Ɛ la ɣöö liak raan mɛ la raan duɔ̱ɔ̱r nhiam ja̱a̱n imɔ la cärɛ mi ɛ wut i̱ jɛ la wutdɛ kä ci ɛ wut. Kuany. Cärɛ kɛ min te wut ɛ yɔal i̱ lo̱l gal kuɔth mi la yɛn a nɛn latdɛ ni kɔn a go̱o̱r kua̱n ɛ ɣöö bɛ rɔ kulɛ jiök kuän. Kɛ ɣöö gaat kɔn ci kɛn a pa̱r wec a ti̱ti̱ kɛ nyinkiɛn kɛ nɔŋ kɛ nyin ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö South Sudan mëë ɛn a wä dɔɔr kɔn diaal ɛn raan ni cɛ wä dɔɔr kä kɔn ja̱ŋ ɛ tɛt ɛ ŋak kɛn diaal tekɛ thi̱n. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti te dɔɔr kä rɔɔdiɛn ni ɛ jäk kɛn ni a thi̱n bä jiäk ɛn ni nuääri thi̱n. Ciɛ kɔn ɛ kɔn nɛ dee kɛ rɔ liak kɛ wä jiäk ɛn ni kɔn thi̱n kɛ tɛ̈ɛ̈p da̱a̱n dhieec tëë tɛɛr ko̱ri kɛ nhiam kɛ nuääri kɛn diaal thilɛ ja̱ŋ mi te thi̱n. Kä nɔmɔ ja bath. Ɛ wanɛ nɛ kɔn ka̱ny ni wun mi cual i̱ Kɛrbinɛ dɔɔr ɛn 16 Mayo na 16 May la lɛl kɛ ni ɣöö ɛ thil i̱ ɛ duŋ Kɛrbinɛ. Kä jiäkɛ na dɔɔr, jiäkɛ na kä bil pa̱a̱m ga̱a̱c tuuni ŋa̱a̱n diaal. Ku kɛl ɛ lät ni ŋu dɔɔr ni mɔ dee 16 May kulɛ wa̱a̱ jɛ kumɛ mɔ. Kä Anyanya 2 wäkɛ dɔɔr nikɛ 1975. Mɔ dee kulɛ wa̱a̱ 83 yɔ. Kä te na dɔɔr wänɛ bil pa̱a̱m la lat kɛ mɔ te na thi̱n jiäkɛ na thi̱n. Mɔ dee kulɛ wä tuɔk kɛ 83. Dee kulɛ tuɔk kɛ 83 kɛ ya tuth sabab kä jiäkɛ na thi̱n. Kɛn yɛn a guic kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛn ɣöö nɛ duɔ̱ɔ̱r wa tuɔk kɛ 83 kä tëë nɛ ri jiäkɛ ni kɛ tëë kun a la welcome jiäkɛ kä thi̱n. No, ji̱ wun wär mëë te gua̱a̱mɛ ni walä ti baŋ a gua̱a̱mɛ ni. Ɛ tɛmɛ mi ci nɛ kulɛ pay ben kɔn dɛŋ kanɛ kɛ 83 ɛ jɛn ba kulɛ tok thi̱n ɔ. Ba ta̱a̱ riek kulɛ naŋ ila ilɛl ɛ Gäräŋ kɛ ɣöö tëë wun in wär ti wun mi te dɔɔr wun kɛ run diaal ni kɛ 1975. Tekɛ dɔɔr. Ɛ wa ci dunia ni ta̱a̱ dɔɔr ɛ Gäräŋ ɛ ci kulɛ pay ben ɛ kɛ 83 ɛ jɛn gua̱a̱ ba kulɛ tok. Ta̱a̱ riek. Du liŋi jɛ ruac ɛmɔ ji̱n täämɛ ji̱ ram mɔ liŋi jɛ ruac ɛmɔ gɔaa. Nyanya 1 jɛ wäni. Nyanya 1. Kɛnɛ dee tuɔɔk ɣöö dee wä te wec mi cɔal i̱ South Sudan mi nyieny cakɛ kɛk. Nyanya 2. Dee a pialɛ dee a jɛn ben history. Kɛ mi tuɔɔk kɛ Nyanya 1. Ni kä bo̱o̱th diewni. Ni kä ŋa̱a̱ni. Ni kä Joseph Lagoni. I̱ kɛn dee mɛ wa i̱ tuɔɔk yɛ kɛ 83. I̱ te na kɛ 21 years, 20 something years. Kɛn ti te na kɛ run 50 te wi̱c. Ca run ti kulɛ naŋni. Run ni kɔŋ ti jakä kulɛ la̱thni. Ca history nɛn diaal ëë yi kulɛ li̱w kä Nyanya 1 kɛnɛ Nyanya 2. Kɛnɛ SPLA ca kulɛ la̱thni mɛ ci bɛ li̱w ni te kä SPLA nɛ dee kulɛ li̱w ni kä Nyanya 1 kɛnɛ Nyanya 2 kɛ ɣöö tëëkɛ South Sudan mi tɛɛrkɛ ca kä kulɛ la̱thni. Kä nɛ dee li̱w kɛ Nyanya 1 kɛ Nuääri kɛn diaal. Nɛ dee li̱w kɛ Nyanya 2 kɛ Nuääri kɛn diaal. Ko̱o̱l kɛ Nuääri kɛn diaal. Ca ben lɛl, ca ben kulaar ɛ ɣöö ɛn täämɛ da̱ŋ ni kumɛ bil pa̱a̱m. Da̱ŋ ni kumɛ bil pa̱a̱m ɛmɛ kɛ ɣöö banɛ history kulɛ naŋ. Kɛ ɣöö jɛn kuɔc lɛ jiö thiath ɛ dee ti game. Cua kumɛ bil pa̱a̱m kulɛ däk kɛ ɣöö bi kulɛ duɔth ni 83. Kɛ ɣöö mi wa tuɔɔk ɛ kumɛ bil pa̱a̱m ba tuɔɔk ɛ 1975. Mi kulɛ kac kɛ Bol Kuur dɔɔr kuac la jɔɔr i̱ na gaat i̱ diaal tëë kulɛ kac dɔɔr ni kɛ 1975 mëë ci agreement ëë dan jiɛɛk duŋ Nimeri. Ɛ kɛn ɛ kɔn ruac kɛ ruac jiääk ɛmɔ ni kɔn Nuääri la ruac kɔn ral i̱ diɛ la guic yɛ ruac ɛ kui̱c mi latdɛ. Duŋ ci wä jɔk kä ci ruac kɛ ti̱ti̱ ci kä guic ɛ gɔaa ji̱n di ruac kɛ di dan ruac kɛ ruac ni la ruac kɛ kɔn. Wä ya kɔn mac ka nyin kɔn diaal mac jɛ thim ci duɔth kɔn ci dee yɛ kui̱c. Ca mac meni bil pa̱a̱m puɔ̱ny ni that. Bil pa̱a̱m ɛ ja thi̱n ɛ te bil pa̱a̱m jɛn nyagɔl ɛ jɛn nyigɔl ɛ naan ɛ te bi no̱o̱n kɔn nɛ wer bi ɛ jäk jɛn te bil jɛn te ŋuun a thi̱n mɛ te jɛn nyigɔl jɛn bil pa̱a̱m. Ca mac jɛn ɔn ja wä tɛth ni jɛ la bil pa̱a̱m diɛn wi̱c. Ci kɛn tɛth ni la headquarter yɛn bil pa̱a̱m. Dee ŋa̱cni ɣöö bee ti kui̱ Bar Gazal ni kɛn a Bor. Ca yäŋ ni Nuɔ̱ɔ̱r thaari ca lä thi̱n la kuäärɛ, kuäärɛ ja̱ŋ, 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 la kuäärɛ ja̱ŋ. Ɛn bil pa̱a̱m ëë ku kɛn a lɛ wä jiäk thi̱n, ëë ku kɛn a lɛ wä yar. Cu kɛn a jɛn ci ku la ciöön mi gɔaa ku kɛn a lɛ ruac. Kɛ la thilɛ ɛn ta̱a̱m tëë ti ŋuan dee latdä kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱. Te nɛy guic thi̱n mëë la̱t kɛ kɛ. Thil mi dee raan ku wä ɛn tɛmɛ i̱ kuec ɛ luɔtdɛ dee wä thiec. Mani mɛ wëë ɛn gäräŋ. Mani ŋuɔ bi na wä yar ɛn ɛ guami. Mani ci ŋu bä ŋäth kä ci ŋu ŋäth kä ti diaal i̱ ŋäth ɔ ŋa̱ckɛ kɛ. Thilɛ mi kuec kɛ mani ci na bä guut ɔ walɛ mɛ. Mani ci bä bo̱o̱d ni nɛ thi̱n ɛ la ɣöö ca bä bo̱o̱d ɛ a bä ca ka̱m raar. Kun wä kɛn kɛ nɛy ti la mɛɛtkɛ. Kɛ raan mi la pɛl la pɛc kɛ jɛ. Te mi cɔal i̱ la pɛl pɛc. Pɛl mi ca pɛc. La ɛ diɛw la yuth ɛlɔ̱ŋ ji̱ ben tiɛw ɛn ɛmɔ riet ɛmɔ ɛn ɣöö ca i̱ go̱o̱rä bɛ pɛl ɛ pɛc. Nuɔ̱ɔ̱r mi la pɛl ɛ ma la pɛc kɛ. Pɛl ɛ te ji̱ ba bä naŋ. Bi wä dɔ̱ŋ tëë mi ci duɔth bi ji̱ kä ca naŋ kɛɛliw. I̱ ɛn gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni, ɛn gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni. Ɛn gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni. Ti kɛ tam ni ria gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni, kɛ tam ci da gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni. Tam ni cikɛ kɛl. Te tam ni ria gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni, kɛ tam ci da gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni. Yɛn kan kac ma kac ni mëë piɛthɛ kä diri kulɛ wä nhiam di mi kini kac ma kac mana jɛn kulɛ wä ji̱ piny da̱a̱t ɛ thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Kum mi cualɛ siasa jɛn kac. Mi cualɛ kac i̱ tëë mi cualɛ kac jɛn siasa. Mi nuɔ̱ɔ̱r ɣän ciɛn kac dee kac jɛn kualɛ joc kɛ kä siasa. Inɛ ɣöö ɣän ciɛn kac dee kac kä siasa ɛ kac. Kɔn wärä. A lɛl lɛl ni jɛ cärɛ kɛ duŋ luaak Kuɔth ɛn an ram a kärɔadɛ kɛ pal kɛ biɛt. Kuɔth mi ca wä nɔ luaak Kuɔth ram a pal biɛtdä bi tin guic ji̱ kɛ lɔcdu bi kɛ lat. Ruac ɛn an nhɔakä jɛ kä ji̱ luaak Kuɔth kɛ ɣöö tëë ti ci go̱o̱r ba tëë ti ca dee liŋ bi kɛ lat ɛ ji̱n kɛ rɛydu kärɔadu. Ɛ wä ɛ dämɛ banɛ pal ram a kärɔadɛ pal kɛ biɛt ca jɔk raan liŋ. Bi thiec kɛ lɔcdu la ɣöö tin ŋäc ji̱ ji̱n ti ciɛ go̱o̱r ba liŋ ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Kuɔth mi ca wä lat ni nyin kɔn diaal ba liŋ dɔ̱ŋ dee na lɛ päl pal lɛ lɛ wä liŋ ni nyin ŋak nyin ŋak. Ti lat kuɔth mi ca wä ram mi nyin kɛ lat kɛn diaal kɛ jɔw mi di̱i̱t. Dee pal dee rɛ jiääk da̱n na dee lɛ wä mi dɔal kɛ ni kɛ kɛ ti dee wä mi gak kɛ ti tëë di̱t nɔ. Ɛn ya wä a ram mi kärɔadɛ pal kɛ biɛt bi nyin ku lat bi dee ca kɛ bi liŋ a rat diɛn. Ku ti ram mi kɛ nyin kɛ ni ŋäcɛ ti kuec kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ŋäcɛ yɛn a Kuoth.